Le couteau trancha l'air avec un sifflement sec, effleurant la peau de mon cou avant de s'immobiliser. Tremblant. Dans la main d'Axel. Ses yeux. Ses yeux d'un bleu acier que j'avais appris à chérir en secret. Me fixaient avec une fureur que je ne lui connaissais pas. Mélange de trahison et de désir refoulé. Tu crois que je ne t'ai pas vu? Florian? Avec lui. Dans l'ombre de notre jardin, murmura-t-il. Sa voix rauque comme un grondement d'orage sur la Loire. Je n'avais jamais imaginé que Paris, cette ville des amours éternels, pourrait un jour me trahir ainsi. C'était un soir d'automne pluvieux. De ceux où les feuilles mortes collent aux semelles comme des regrets oubliés. Que tout avait commencé. Mon ami Lucas m'avait invité à dîner chez lui. Dans leur appartement haussmannien du Marais. Avec cette insouciance juvénile qui le caractérisait. Viens. Flo. Mon père cuisine comme un chef étoilé. Et il meurt d'envie de te rencontrer. Il dit que tu es l'intellectuel du groupe au point. J'avais ri. Balayant d'un geste l'idée que quiconque s'intéressait vraiment à mes dissertations sur Baudelaire. À 22 ans. J'étais encore ce garçon timide de province. Fraîchement débarqué à la Sorbonne. Avec un cœur qui battait trop fort pour les regards volés dans les couloirs bondés. Lucas était mon ancre dans cette ville tentaculaire, 21 ans. Héritier d'une famille aisée. Avec un sourire qui désarmait les profs et un corps athlétique taillé par des années de rugby. Nous nous étions rencontrés en première année de lettres. Unis par une passion commune pour les poètes maudits. Il ignorait tout de mes inclinations secrètes ou du moins. Je le croyais. Ce soir, on fête ton anniversaire en avance. Et papa prépare son bœuf bourguignon légendaire. J'avais enfilé ma chemise bleu nuit. Celle qui mettait en valeur mes yeux verts hérités de ma mère normande. Et j'avais franchi le seuil de leur immeuble. Le cœur léger. Ignorant que ce dîner serait le prologue d'une tempête. La porte s'ouvrit sur un tourbillon d'odeurs, vin rouge mijotant. Thym frais. Et cette note subtile de bois de santal qui imprégnait l'air. Lucas m'étreignit avec effusion. Son rire résonnant dans l'entrée lambrissée. Entre. Entre. Papa est en cuisine. Il va être ravi. Mais ce fut Axel qui apparut le premier. Essuyant ses mains sur un torchon à carreaux. Un sourire en coin qui creusait des fossettes inattendues sur son visage buriné par le temps. 45 ans. Divorcé depuis une décennie. Architecte renommé dont les plans redessinaient les faubourgs parisiens. Grand. Épaules larges sous une chemise blanche immaculée. Cheveux poivre et sel coupés courts. Et ses yeux bleus qui semblaient percer les âmes. Florian. Enchanté. Lucas m'a tant parlé de toi. Bienvenue chez nous. Sa voix était grave. Veloutée. Avec cet accent du sud qui roulait les airs comme une caresse. Je serrai sa main. Sentant une chaleur inattendue irradier de sa paume calleuse aux traces de ses chantiers personnels. Loin des bureaux climatisés. Merci de m'inviter, monsieur. Ça sent divinement bon. Il rit. Un son profond qui vibra en moi comme une corde de contrebasse. Appelle-moi Axel. Voyons. Et monsieur. Ça me vieillit. Lucas? Déjà en train de déboucher une bouteille de Bourgogne. Nous interrompit avec son enthousiasme habituel, allez. À table. Flo? Raconte-nous tes dernières conquêtes littéraires. Papa adore les histoires compliquées. Le dîner se déroula comme un ballet bien rodé. La table était dressée avec soin, chandelle vacillante. Argenterie lustrée. Et ce bœuf fondant qui se désagrégeait à la fourchette. Axel présidait. Maître de maison impeccable. Posant des questions précises sur mes études. Mes origines, ce village breton où les vagues se brisaient sur des falaises grises comme mes doutes adolescents. Lucas, verre en main, enchaînait les anecdotes potaches. Mais je sentais le regard d'Axel sur moi.
Insistant. Comme s'il cartographiait les contours de mon âme. Tu as un regard qui en dit long. Florian. Comme si tu portais le poids du monde sur tes épaules frêles. Ces mots, glissés entre deux bouchées, me firent rougir. Lucas ne remarqua rien. Trop occupé à vanter les mérites d'un match de foot imaginaire. Après le fromage, un camembert coulant qui tachait mes lèvres, Lucas proposa une partie de cartes. Au poker. Comme au bon vieux temps. Mais Axel déclina poliment, allez-y. Les garçons. J'ai des plans à relire pour demain. Florian. Si tu veux jeter un œil à mon bureau plus tard. Il y a des croquis qui pourraient t'inspirer pour tes essais. Son invitation était anodine. Pourtant elle résonna en moi comme un appel secret. Lucas haussa les épaules, papa le bourreau de travail. Bon. Flo. À nous deux. Les cartes s'envolèrent dans un tourbillon de rire. Mais mon esprit vagabondait déjà vers cette pièce au mur tapissé de blueprints. Où l'air devait porter l'odeur de son aftershave. La soirée s'étira. Les verres se remplirent. Et Lucas finit par s'assoupir sur le canapé. Vaincu par le vin et la fatigue. Désolé. Vieux. Ramène-le en vie demain, marmonna-t-il avant de sombrer. Je me levai pour partir. Mais Axel surgit de l'ombre du couloir. Une tasse de café fumant à la main. Attends. Florian. Laisse-moi te raccompagner. Il pleut des cordes dehors. Sa présence était magnétique. Un mur de chaleur contre le froid automnal. Nous descendîmes l'escalier en silence. Nos pas résonnant sur la pierre usée. Dehors. Sous le porche. La pluie martelait les pavés comme un cœur affolé. Il sortit un parapluie. Noir et large. Et nous nous abritâmes ensemble. Nos épaules se frôlant. C'est une belle nuit pour les confessions, dit-il soudain. Sa voix couvrant le tambourinement de l'eau. Je levai les yeux. Surpris. Confession? Il sourit. Ce sourire en coin qui faisait fondre mes défenses. Lucas m'a dit que tu étais sensible. Que tu cherchais ta place dans ce monde impitoyable. Moi aussi. J'ai cherché. Longtemps. Ces mots planaient. Lourds de sous-entendus. La pluie redoubla. Nous plaquant l'un contre l'autre sous le parapluie trop étroit. Je sentis son souffle sur ma tempe. Chaud. Chargé de secrets. Axel. Mais il posa un doigt sur mes lèvres. Un geste si intime que le monde s'effaça. Pas ici. Pas encore. Mais reviens. Florian. Reviens dîner. Seul. Cette fois. Je rentrai chez moi ce soir-là. Trempé jusqu'aux os. Le cœur en feu. Les rues du Marais scintillaient sous les néons. Mais rien n'égalait l'éclat de ses yeux. Dans mon studio exigu de la butte aux cailles. Je m'effondrais sur le lit. Revivant chaque regard. Chaque effleurement. Axel. Ce nom résonnait comme une promesse interdite. Lucas était mon ami. Son père un mirage dangereux. Pourtant. Le lendemain. Quand mon téléphone vibra avec un message anodin, un plan à revoir? Axel. Je sus que j'étais perdu. Le piège s'était refermé. Doux et inexorable. Les jours suivants furent un tourbillon de routine universitaire. Ponctué de ces échanges furtifs qui me consumaient. Axel m'envoyait des photos de ses chantiers, une verrière restaurée à Montmartre. Un pont suspendu sur la Marne. Avec des légendes critiques comme nos chemins qui se croisent. Je répondais. Maladroit. Citant Rimbaud pour masquer mon trouble, j'ai embrassé l'aube d'été. Lucas, inconscient, m'invitait à des soirées étudiantes. Mais mon esprit était ailleurs.
hanté par l'ombre d'un homme qui avait l'âge d'être mon père. Était-ce de l'amour? Ou le frisson du tabou? À 22 ans. Je n'avais connu que des flirts éphémères. Des garçons de mon âge au corps juvénile et au cœur volage. Axel représentait l'inconnu. La profondeur d'une âme forgée par les tempêtes. Un soir, Lucas m'appela. Excité, papa organise un barbecue dans notre maison de campagne. Près de Fontainebleau. Viens ce week-end. Ce sera parfait pour décompresser. Mon pouls s'emballa. La campagne. L'intimité des bois. La nuit sans témoin. J'arrive, soufflai-je. Déjà imaginant ses mains sur moi. Le vendredi suivant. Le train me déposa dans une gare embrumée. Où Axel m'attendait au volant de sa berline noire. Lunettes de soleil masquant son regard. Monte. Voyageur. Sa voix. Encore ce velours. Lucas. Assis à l'arrière avec des bières. Chantait faux une chanson de Brassens. Nous roulâmes à travers les forêts automnales. Les feuilles orangées dansant comme des flammes. La maison était un havre, pierre blonde. Cheminée crépitante. Et une terrasse surplombant un lac miroitant. Le barbecue grésilla. Viande rôtissant sous un ciel crépusculaire. Lucas et ses amis, un groupe bruyant d'étudiants, riaient autour du feu. Mais Axel et moi nous isolâmes peu à peu. Prétextant une promenade. Viens voir le pont que j'ai dessiné là-bas, murmura-t-il. Sa main effleurant la mienne. Nous marchâmes en silence. Le gravier crissant sous nos pas. Jusqu'à un vieux pont de pierre couvert de lierre. La lune se leva. Argentée. Baignant le tout d'une lumière irréelle. C'est là. Sous les arches moussues. Qu'il m'embrassa pour la première fois. Ses lèvres étaient fermes. Exigeantes. Goûtant le vin et le tabac. Mes mains s'accrochèrent à sa chemise. Froissant le tissu. Tandis que le monde s'embrasait. Florian, gémit-il contre ma bouche. Tu es ma faiblesse. Nous nous embrassâmes comme des affamés. Corps pressés l'un contre l'autre. Le froid de la nuit oublié. Ses doigts glissèrent sous mon pull. Traçant des sillons de feu sur ma peau. Pour la première fois. Je me sentis vu. Désiré au-delà des apparences. Mais au loin. Les rires de Lucas nous rappelèrent la réalité. Nous nous séparâmes. Essoufflés. Promesses muettes dans les yeux. Ce week-end fut un tourbillon de regards volés. De caresses cachées dans l'ombre des dépendances. Axel me raconta sa vie, le divorce amer d'avec la mère de Lucas. Les nuits solitaires à esquisser des rêves inachevés. La découverte tardive de son propre désir pour les hommes, un secret enterré sous des années de convention. J'ai 45 ans. Florian. Et je me sens renaître avec toi. Moi. Je lui confiai mes peurs, la Bretagne homophobe de mon enfance. Les premiers baisers gauches avec des garçons du lycée. La solitude de la Sorbonne. Entre nous naissait quelque chose de profond. Un amour aux racines entrelacées. Nourri de littérature et d'architecture, poème pour lui. Plan pour moi. Pourtant. Les fissures apparurent vite. Lucas, avec son intuition aiguisée, remarqua mes distractions. Tu es bizarre ces temps-ci. Flo. Comme si tu portais un secret. Je balayais d'un rire. Mais la culpabilité me rongeait. Et Axel? Il oscillait entre passion et retenue. Craignant de blesser son fils. C'est dangereux. Ce que nous faisons. Mais je ne peux pas m'arrêter. Nos rendez-vous clandestins se multiplièrent, un café volé rue des Rosiers. Une nuit dans un hôtel anonyme près de Bastille. Où nos corps s'entrelacèrent enfin dans une étreinte qui effaça les frontières de l'âge. L'hiver s'installa sur Paris comme un manteau de givre.
enveloppant la ville d'un silence ouaté qui amplifiait nos murmures coupables. Noël approchait. Avec ses guirlandes clinquantes et ses dîners obligés. Mais pour Axel et moi, c'était une saison de ferveur contenue. Lucas organisait une fête géante dans leur appartement. Invitant toute la fac, ce sera épique. Flo. Papa met les petits plats dans les grands. J'hésitais. Le cœur serré à l'idée de feindre l'indifférence sous le même toit. Mais refuser aurait éveillé les soupçons. J'y serais, promis je. Imaginant déjà les regards d'Axel dans la foule. La nuit de la fête. Le marais pulsait au rythme des basses étouffées. J'arrivais en retard. Vêtu d'un pull noir moulant qui soulignait ma silhouette élancée. Un cadeau d'Axel glissé dans ma poche, un carnet de croquis relié cuir. Avec une dédicace gravée, pour tes rêves. F. L'appartement débordait, étudiants enivrés dansant sur du Daft Punk. Lucas au centre. Torse nu sous une couronne de haut ridicule. Il m'attrapa par le bras, enfin. Viens. On trinque. Son haleine sentait le punch épicé. Ses yeux brillants de joie innocente. Axel se tenait en retrait. Près de la cheminée. Un verre de scotch à la main. Vêtu d'un pull gris qui adoucissait ses traits. Il incarnait la maturité sereine au milieu du chaos. Nos regards se croisèrent. Un courant électrique traversant la pièce. Joyeux Noël. Florian, dit-il en s'approchant. Sa voix basse noyée dans le brouhaha. Sa main frôla la mienne en passant un verre. Un effleurement qui me fit frissonner. À nous, murmura-t-il si bas que seul mon cœur l'entendit. La soirée s'étira en un kaléidoscope de rires forcés et de danses maladroites. Lucas, saoul, me confia des secrets d'enfance, papa est un rock. Tu sais. Après maman. Il a tout porté seul. Ne le déçois jamais. Flo. Ces mots me transpercèrent comme une lame. Comment pouvais-je trahir l'homme qui m'avait élevé? Pourtant. Quand minuit sonna et que les invités se dispersèrent dans la nuit enneigée. Axel me retint dans la cuisine. Prétextant ranger. Lucas ronflait déjà dans sa chambre. Reste, souffla-t-il. Verrouillant la porte. Ses lèvres trouvèrent les miennes dans l'ombre des placards. Un baiser urgent? Désespéré. Ses mains d'architecte précises. Défirent ma ceinture avec une urgence contenue. Nous fîmes l'amour là. Sur le comptoir froid. Nos souffles mêlés aux vapeurs de vin. C'était fou. Imprudent. Mais dans cette profanation domestique. Je me sentis vivant. Aimé au-delà des convenances. Après. Enlacé sur le sol carrelé. Il murmura, je t'aime. Florian. Plus que je ne devrais. Les larmes me piquèrent les yeux. Et moi? Suis-je plus qu'un caprice d'automne? Il secoua la tête. Ses doigts peignant mes boucles humides. Tu es mon printemps. Après tant d'hiver. Nous nous rhabillâmes en silence. Complices dans notre folie. Mais au matin. Lucas me trouva endormi sur le canapé. Un mensonge près sur les lèvres, j'ai trop bu. Mec. Désolé. Il rit. Ignorant le poison qui rongeait notre amitié. Les semaines suivantes furent un équilibre précaire. Axel et moi volions des moments volés, un week-end à Deauville. Sous prétexte d'un symposium architectural. Où nous marchâmes sur la plage balayée par les vents. Main dans la main. Anonyme parmi les touristes. Là. Sous un ciel d'ardoise. Il me parla de son passé, un amour de jeunesse brisé par la société. Une femme aimée par devoir. Lucas comme phare dans la tempête. J'ai nié qui j'étais pendant des années. Jusqu'à toi. Je lui ouvris mon âme en retour, les nuits blanches à rêver de garçons inaccessibles. La peur du rejet familial.
La Sorbonne comme exil doré. Nos conversations tissaient un lien plus fort que la chair, un amour intellectuel. Nourri de Proust et de Le Corbusier. Mais le conflit couvait. Lucas commença à poser des questions. Tu passes beaucoup de temps avec papa? Non. Il te montre ses plans? Son ton était léger. Mais ses yeux scrutaient. Je minimisais. Le cœur lourd. Et Axel? Il luttait contre ses démons. Je me sens comme un voleur. Florian. Mon fils te voit comme un frère. Nos nuits d'amour se teintaient de culpabilité. Chaque caresse un pas vers l'abîme. Pourtant, nous ne pouvions arrêter. C'était une addiction. Un feu qui consumait tout. Le point de non-retour survint un soir de février. Lors d'une exposition au Louvre. Axel m'avait invité. Billet anonyme dans ma boîte aux lettres. Rencontre-moi sous la Vénus de Milo. J'y allais. Le cœur battant. Ignorant que Lucas, jaloux de notre complicité grandissante, nous suivait. L'exposition bruissait de murmures cultivés. De flashs interdits. Axel apparut. Élégant dans un costume sombre. Et nous déambulâmes parmi les marbres antiques. Nos doigts se frôlant dans l'ombre des salles. Regarde cette statue, dit-il devant un torse masculin nu. Musclé comme un dieu grec. Elle me rappelle ton corps. Florian. Parfait. Intouchable. Je rougis. Excité par son audace publique. C'est alors que la main d'Axel glissa dans la mienne. Un geste osé. Défiance au monde. Nous nous embrassâmes. Brièvement. Passionnément. Cachés derrière un pilier. Mais un flash crépita au pas un appareil photo. Mais le regard de Lucas. Figé à l'entrée de la salle. Il avait vu. Son visage pâlit. Ses poings se serrèrent. Qu'est-ce que? Balbutia-t-il. La voix brisée. Axel se figea. Moi aussi. Le temps s'arrêta dans le musée éternel. Lucas s'enfuit. Nous laissant dans un silence assourdissant. Axel murmura, cours après lui. Explique. Mais mes jambes refusaient d'obéir. Nous rentrâmes séparément. Le téléphone muet toute la nuit. Au matin. Un message de Lucas, viens chez moi. Tout de suite. J'obéis. Terrorisé. L'appartement était un champ de bataille, verres brisés. Livres éparpillés. Lucas, les yeux rougis, me fixa comme un étranger. Depuis quand? Avec mon père? Mon putain de père? Sa voix se brisa en sanglots. Je m'effondrai à genoux, Lucas. C'est arrivé sans que je veuille. Je l'aime. Il hurla. Un cri primal qui déchira l'air, tu l'aimes? Et moi? Je suis quoi? Un bouche-trou? Les mots fusaient. Accusations acérées, trahison. Perversion. Destruction familiale. Papa est vulnérable depuis maman. Tu profites de lui. Sale. Il s'arrêta. Les larmes coulant. Je tendis la main. Mais il recula. Sors. Ne reviens jamais. Je partis. Brisé. Sous une pluie fine qui lavait mal les péchés. Axel m'attendait chez moi. Silhouette sombre contre la fenêtre. Il me déteste, dis-je. Effondré dans ses bras. Il me berça. Sa voix un roc, il comprendra. L'amour n'est pas un crime. Mais la tempête ne fit que commencer. Lucas coupa les ponts. Ignora mes appels. Et Axel sombra dans un silence hanté. Les jours devinrent des abysses, solitude. Regret.
Et ce désir inextinguible qui nous liait encore. Pourtant, dans cette épreuve, notre amour s'approfondit. Axel m'emmena en Bretagne, sur les falaises de mon enfance, pour guérir les blessures. Là, face à l'océan déchaîné, nous parlâmes des heures, de pardon, de vérité, de ce que signifiait aimer au grand jour. Je quitterai tout pour toi. Si besoin, jura-t-il. Mais je secouai la tête, non. Lucas d'abord. Il est ton sang. Notre étreinte. Ce soir-là fut douce, presque sacrée. Sous les étoiles froides. De retour à Paris, le conflit éclata en pleine figure. Lucas convoqua Axel pour un face-à-face. Je n'y assistis pas. Mais les échos me parvinrent, cris. Porte claquant. Un silence qui dura des semaines. Puis, un soir, Lucas apparut sur mon seuil. Amaigri. Les traits tirés. J'ai réfléchi. C'est dégueulasse. Mais je vois comment tu le regardes. Et lui? Il n'a pas été aussi vivant depuis des lustres. Ces mots étaient un baume empoisonné. Mais si tu lui fais du mal, je te tue. Nous pleurâmes. Nous embrassâmes comme des frères, un pardon fragile, suspendu à un fil. Le printemps fleurit tard cette année-là. Comme s'il hésitait à pardonner les hivers du cœur. Paris se parait de vert tendre. Les cerisiers du Luxembourg saignant des pétales roses sur les allées gravillonnées. Mais pour Axel, Lucas et moi, la réconciliation n'était qu'une trêve armée. Lucas tolérait notre liaison, la traitant comme une anomalie passagère, tant que ça n'interfère pas avec nos vies. Il m'invitait encore aux bières post-cours. Mais ses blagues portaient une pointe acérée. Un rappel constant de la faille. Axel, lui, marchait sur des œufs. Son amour pour moi teinté d'une culpabilité qui le rongeait. Je suis un père indigne, confiait-il lors de nos nuits volées. Ses doigts traçant des plans invisibles sur ma peau. Pourtant, dans l'intimité, nous étions invincibles. Un après-midi d'avril. Axel m'emmena sur un chantier à Versailles, une restauration de pavillon royal, où les échafaudages grimpaient comme des vignes vers le ciel azuré. Regarde, dit-il, me tendant un casque trop grand pour ma tête. C'est mon rêve, rebâtir le passé pour l'avenir. Nous grimpâmes, le vent fouettant nos visages, jusqu'à une plateforme dominant les jardins à la française. Là, perché au-dessus du monde, il m'embrassa avec une tendresse infinie. Avec toi, Florian, je construis quelque chose d'éternel. Ces mots, portés par la brise, scellaient un pacte, nous affronterions l'orage ensemble. Mais l'orage revint. Plus violent. C'était fin mai. Lors d'une réception mondaine au centre Pompidou. Axel y présentait un projet ambitieux, une tour écologique pour la défense. Symbole de renouveau urbain. Lucas et moi étions invités pour le soutien moral, avait-il dit avec un clin d'œil forcé. La salle bruissait d'architectes en smoking. De mécènes aux bijoux étincelants. De flashs de photographes. Axel, charismatique sur l'estrade, déroulait ses plans avec une éloquence qui captivait l'assemblée. Cette tour n'est pas qu'acier et verre, c'est un manifeste d'amour pour la ville. Pour l'humain. Ses yeux cherchèrent les miens dans la foule. Un message codé qui fit battre mon cœur. La soirée culmina en un cocktail sur la terrasse panoramique. Avec vue sur les toits de Paris scintillant comme un joyau noir. Lucas, un verre de champagne à la main, semblait détendu pour la première fois depuis des mois. Papa est génial. Il mérite ça. Nous trinquâmes. Un fragile pont entre nous.
Mais alors que la nuit tombait, un homme s'approcha d'Axel, grand. La cinquantaine. Costume impeccable. Avec un sourire de requin. Axel. Mon vieux. Toujours à conquérir les cimes. C'était Marc. Un ancien associé. Divorcé lui aussi. Connu pour ses liaisons discrètes dans les cercles gays parisiens. Leur conversation glissa vers des souvenirs, chantiers partagés. Nuits arrosées. Marc posa une main sur l'épaule d'Axel. Un geste trop intime. Et rit d'une anecdote que je n'entendis pas. Mais ce que je vis me glaça, le regard complice. La proximité. Comme un écho de ce que nous avions été. Lucas. À mes côtés. Fronça les sourcils, c'est qui? Ce type? Je haussai les épaules. Feignant l'indifférence. Mais la jalousie me rongeait déjà. Plus tard. Quand Marc invita Axel à un verre entre vieux loups dans un lounge privé. Il accepta au juste 5 minutes. Pour le réseau. Mais 5 minutes devinrent 1 heure. Et je les vis rire. Tête rapprochée. Sous les lumières tamisées. La trahison s'insinua comme un poison lent. Rentré seul ce soir-là où Lucas avait filé avec une fille rencontrée sur place. Je noyais mon chagrin dans un quart de rouge bon marché. Axel ne répondit pas à mes messages jusqu'à l'aube, désolé. Networking interminable. Je t'aime. Mais les mots sonnaient faux. Les jours suivants. Il fut distant, réunion tardive. Excuses vaseuses. Marqua des contacts pour le projet, se justifia-t-il lors d'un dîner furtif. Je hochai la tête. Mais le doute s'était planté. Une épine dans notre idylle. Jaloux. Je fouillais un acte indigne que je regrette encore. Son téléphone. Laissé sur la table de nuit lors d'une nuit chez lui, Lucas en voyage d'études à Lyon. Révéla des échanges anodins, invitations à des expos. Conseils professionnels. Rien de charnel. Pourtant. Mais un message de Marc, tu mérites mieux que ces gamins. Reviens à la raison. Avec moi. Mon sang se glaça. Axel. Surpris en rentrant. Me trouva en larmes. Florian. Qu'est-ce? Je lui tendis l'écran. La voix tremblante, c'est quoi? Ça? Une autre raison. Il pâlit. Puis expliqua, marqué du passé. Un flirt d'un soir? Il y a des années. Il essaie de raviver. Mais je l'ai repoussé. Ces mots apaisèrent. Mais pas entièrement. Nous fîmes l'amour ce soir-là avec une urgence fiévreuse. Comme pour sceller notre alliance. Pourtant. La graine de la méfiance était semée. Lucas, sentant la tension, intervint lors d'un café forcé, vous vous déchirez déjà? Flo? Papa n'est pas parfait. Il a ses fantômes. Ses conseils. Bienveillants malgré tout. Me touchèrent. Protège-le. Et toi? Pour la première fois. Il nous considérait comme un couple un pas immense. L'été arriva. Torride et moite. Transformant Paris en fournaise. Axel proposa une escapade, 1 mois en Toscane. Loué à un ami galeriste. Juste nous deux. Pour nous retrouver. Lucas? Surpris mais résigné. Approuva, allez. Profitez. Mais ramenez-moi du Chianti. Nous partîmes en train. Sac à dos léger. Laissant la ville derrière nous comme un serpent muet. Florence nous accueillit avec ses coupoles rousses et ses rues embaumant le basilic. Nous louâmes une villa perchée sur une colline, avec vue sur les cyprès ondulants et les vignobles dorés. Là, loin des regards, notre amour fleurit sans entrave. Les matins, nous cuisinions ensemble Axel, maître des pâtes fraîches.
Moi maladroit mais enthousiaste. Les après-midi. Nous errions dans les musées, la naissance de Vénus nous fit rire de nos propres naissances tardives à l'amour, David de Michel-Ange inspira à Axel un croquis de mon corps nu. Que je gardais comme un talisman. Les nuits étaient symphonies de chair, étreintes lentes sous les draps de lin. Murmure en français et en italien appris à la va-vite. Ti amo, soufflait-il. Et je répondais, je t'aime plus que les étoiles. Mais même en paradis. Les ombres suivaient. Un soir, lors d'un dîner en terrasse à Sienne, Marc apparut au de passage pour affaire, dit-il. Sourire carnassier. Il s'invita, dominant la table de son charisme vénéneux. Ses regards sur Axel étaient des flèches. Et ses anecdotes, souviens-toi de cette nuit à Venise. Quand nous avons refait le monde? Des mines. Je bouillais en silence. Mon vin tournant allègre. Axel le coupa poliment. Mais le mal était fait. Plus tard. Dans la chambre. Je craquai, il te veut encore. Et toi? Il me prit dans ses bras. Fervent, toi seul. Florian. Crois-moi. Pourtant. Le doute persista. Je surpris un appel nocturne, Marc. Arrête. C'est du passé. Mais sa voix. Tendue. Trahissait une lutte intérieure. Était-ce de la tentation résiduelle? Ou juste la peur de l'engagement? Le voyage se teinta de silence. Nos étreintes moins fluides. De retour à Paris. Bronzé et fatigué. Nous trouvâmes Lucas changé, plus mature. Avec une petite amie nommée Élise. Étudiante en art. J'ai compris. Les gars. L'amour. C'est compliqué. Mais si ça vous rend heureux. Son acceptation. Conquise de haute lutte. Nous lia tous trois dans une famille recomposée. Fragile mais réelle. Hélas. Le destin. Ce farceur cruel. Réservait un coup bas. Fin août. Axel a pris une nouvelle glaçante, un diagnostic de lymphome. Stade précoce. Détecté lors d'un check-up banal. Opérable. Curable, assura le médecin. Mais les mots cancer résonnèrent comme un glas. Il me le confia lors d'une promenade au long de la Seine. Les quais bruissants de touristes insouciants. Florian. Je ne voulais pas t'impliquer là-dedans. Ses yeux, voilés de larmes, me brisèrent. Je le serrai contre moi, c'est notre combat. Maintenant. La nouvelle nous unit plus que jamais. Lucas, apprenant la vérité, oublia ses rancunes, papa. On va s'en sortir. Flo et moi. On est là. Ensemble. Nous affrontâmes les chimios, nuit d'insomnie où je veillais Axel. Sa main dans la mienne, week-end à la campagne pour qu'il respire l'air pur. L'amour, dans l'adversité, se révéla pur. Dépouillé des phares. Marc disparut. Ombre chassée par la lumière de notre solidarité. Mais le traitement usait Axel. Le rendant vulnérable. Et avec lui. Nos certitudes. L'automne revint. Chargé de feuilles mortes et de promesses fanées. Mais pour nous. Il porta les fruits d'une résilience inattendue. Les traitements d'Axel progressaient, les scans montraient une rémission encourageante. Et son corps, amaigri mais combatif, reprenait des forces. C'est toi qui me guéris, me disait-il lors de nos promenades quotidiennes dans le jardin des Tuileries. Où les statues marmoréennes semblaient nous juger en silence. Lucas, devenu un pilier, organisait des dîners familiaux aux ironies du sort où nous rions de nos débuts chaotiques. Qui aurait cru que mon meilleur pote volerait mon père, plaisantait-il. Élise à son bras. Apportant une normalité bienvenue.
Pourtant, sous cette façade idyllique, les fissures persistaient. Ma jalousie envers Marc, bien que apaisée, avait laissé des cicatrices, des nuits où je me réveillais en sueur, hanté par des visions de trahison. Axel le sentait. Et un soir d'octobre, alors que la pluie battait les vitres de son bureau, il posa ses plans et me prit à part. Florian. Parlons. Vraiment. Assis sur le canapé de cuir usé, entouré de maquettes de tours futuristes, il ouvrit son cœur, j'ai failli céder. Une fois. Après le diagnostic, Marc m'a appelé. Et dans ma peur, j'ai envisagé une échappatoire facile. Mais je n'ai pas. Parce que toi, tu es ma vérité. Ces aveux, crus et honnêtes, me désarmèrent. Au lieu de la colère, surgit la compassion. J'ai eu peur de te perdre, avouai-je. Les larmes coulant. Peur que l'âge, la maladie, tout nous sépare. Il m'embrassa. Un baiser salé de sel et de regret. L'âge n'est qu'un chiffre, la maladie. Un chapitre. Notre histoire, elle, est un roman entier. Cette nuit-là, nous réécrivîmes nos vœux, fidélité absolue. Transparence totale. Plus de secrets. Plus de doutes. L'amour, humanisé par la vulnérabilité, devint notre forteresse. Le vrai test vint avec les fêtes. Noël, cette année, fut un rituel de guérison. Nous louâmes une maison en Normandie, près des falaises d'Étretat, où le vent salin chassait les ombres. Lucas et Élise vinrent. Ainsi qu'une surprise, ma mère, venue de Bretagne, apprenant tout par une lettre que j'osais enfin écrire. Maman, je suis gay. Et je l'aime. Lui. Elle arriva. Yeux humides, m'étreignant sans un mot de jugement. Mon fils, tu rayonnes. Axel, ému, la serra dans ses bras, merci de l'avoir élevé si fort. Le dîner fut un festin d'huîtres et de rire. Lucas racontant des blagues nulles. Élise esquissant nos portraits au fusain. Mais au cœur de la nuit, sous les étoiles normandes, Axel et moi nous isolâmes sur la plage. Les vagues murmuraient des secrets ancestraux. Et il s'agenouilla, sortant une bague simple or blanc, gravée d'un arc architectural entrelacé d'un verre de Verlaine. Épouse-moi. Florian. Pas pour la loi, mais pour nous. Les mots me submergèrent. Oui, soufflai-je. Et nous nous aimâmes là. Sur le sable froid. Corps et âme fusionnés dans l'immensité. Le printemps 2026 apporta le verdict, rémission complète. Axel, rayonnant, reprit ses chantiers avec une vigueur nouvelle, intégrant des motifs inspirés de nos voyages si près toscans dans une verrière parisienne. Lucas, diplômé avec mention, lança son propre blog sur l'architecture durable, avec Axel comme mentor discret. Moi, je terminais ma thèse sur l'amour interdit dans la littérature française, dédiée à mon plan éternel. Notre trio s'était mué en famille élargie, dîners hebdomadaires, voyages partagés, un équilibre conquis de haute lutte. Pourtant, le drame guettait, tapis dans l'ombre. Marc, ce fantôme persistant, réapparut lors de l'inauguration de la tour d'Axel à la Défense. La structure, élancée et verte, dominait le skyline comme un phallus victorieux. La foule applaudissait. Flash crépitant. Quand Marc s'approcha, champagne en main. Magnifique.
Comme toujours. Mais tu mérites un partenaire à ta mesure. Pas un gamin. Ces mots sifflaient bas. Visèrent mon cœur. Axel le remit à sa place, Florian est mon égal. Passe ton chemin. Mais Marc, vexé, sema le poison, un email anonyme à Lucas. Avec des photos truquées au nous. Enlacées. Mais retouchées pour insinuer une tromperie. Lucas, recevant le message lors d'une pause café, explosa. Il débarqua chez Axel. Téléphone en main, c'est quoi ces merdes? Tu me l'as juré. Papa. Pas de mensonge. Axel. Pâle. Nia, c'est du fake. Fils. Marc est derrière. Mais Lucas, blessé par le passé, ne crut rien. Toujours des excuses. Vous me prenez pour un con? Il se tourna vers moi. Yeux fou, et toi? Flo? Tu savais? Je secouai la tête. Désespéré, c'est une calomnie. On est clean. La dispute dégénéra, objet volant. Cris qui ébranlèrent les murs. Lucas partit en claquant la porte, jurant de nous rayer de sa vie. La trahison de Marc. Ce coup bas nous plongea dans l'abîme. Axel sombra, j'ai tout gâché. Encore. Je le relevai. Nuit après nuit. Rappelant nos promesses. C'est une épreuve de plus. On va le reconquérir. Nous enquêtâmes, traces numériques menant à Marc. Qui, confronté par un avocat, avoua par peur d'un scandale. J'étais jaloux. Ok? Il m'a rejeté. Mais le mal était fait. Lucas ignora nos appels, se réfugiant chez Élise. Qui nous défendit, donnez-lui du temps. Il vous aime. À sa façon. Le climax survint un soir de juin. Orageux. Quand Lucas réapparut au non chez nous. Mais au pont de pierre près de Fontainebleau. Ce lieu symbolique de notre premier baiser. Il nous avait donné rendez-vous par un message laconique, venez. Seul à seul. Nous arrivâmes. Trempés. Le cœur en berne. Il se tenait là. Silhouette sombre contre la pierre moussue. Le visage ravagé. J'ai vu l'épreuve. C'est bidon. Je sais. Mais. Ça a rouvert tout. Sa voix chevrota. Axel s'avança, fils. Pardonne-moi. Je t'ai blessé par omission. Lucas pleura. Puis, c'est pas toi. C'est moi. J'ai peur de vous perdre tous les deux. Nous nous embrassâmes pas comme amants. Mais comme famille. Des bras s'entrelacèrent sous la pluie battante. Un pardon diluvial. On recommence, murmura Lucas. Mais plus de secrets. Jamais. Ce soir-là. Autour d'un feu dans la maison de campagne. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, peur. Amour. Blessure. Marc fut banni. Notre cercle purifié. L'été c'est la notre renaissance. Un mariage discret à la mairie du Marais. Avec Lucas comme témoin. Ma mère en larmes. Élise pétillante. Pas de lune de miel extravagante. Mais une croisière sur la Loire. Château et vin pour célébrer. Axel. Fort désormais. Me glissa, tu es mon chef-d'œuvre. Et moi, et toi. Mon poème inachevé. L'automne suivant. Paris nous sembla neuve. Lavé par les pluies de nos épreuves. Axel et moi emménageâmes dans un loft rénové du Sentier. Un espace ouvert où ses plans côtoyaient mes livres. Où la lumière du jour dansait sur nos corps entrelacés. Lucas. En couple solide avec Élise. Voyageait pour son blog.
Mais revenait souvent, apportant des histoires d'Espagne ou d'Italie qui alimentaient nos dîners. La famille. Cette entité fluide et forgée au feu. S'était solidifié, appel matinaux d'Axel pour un « je t'aime » grognon. Texto espiègle de Lucas sur nos vieilleries romantiques. Pourtant, l'humanisme de notre histoire résidait dans les ombres persistantes. Axel, marqué par la maladie, militait désormais pour les associations LGBT seniors. Témoignant anonymement, l'amour n'a pas d'âge, il a un prix. Parfois. Moi. Je publiais ma thèse. Acclamé pour sa sensibilité. Et lancé un podcast sur les amours tabous. Invitant Lucas comme premier guest, un duo père-fils touchant qui fit pleurer les auditeurs. On a failli tout perdre. Mais l'amour vrai reconstruit, confia-t-il. Et la salle applaudit. Ému. Un soir de novembre. 2 ans jour pour jour après ce premier dîner fatidique. Nous organisâmes une fête intime, amis. Famille. Même Marc rédimé par une thérapie forcée. Présent comme un pénitent. Sous les guirlandes du loft. Axel leva son verre, à Florian. Qui a redessiné ma vie? Lucas? Taquin, et à moi. Qui est survécu à votre soap opéra? Rires fusèrent. Et plus tard. Sur le balcon surplombant les toits mouillés. Axel et moi nous embrassâmes. Le monde en contrebas indifférent à nos triomphes. La vie, cette grande architecte, nous réservait encore des surprises. 1 an plus tard, Axel découvrit une récidive mineure, un nuage passager. Vite dissipé par la science. Mais cette fois, nous l'affrontâmes avec une sérénité conquise, méditation au bord de la Seine. Voyage en Bretagne pour puiser dans mes racines. Lucas devint père à un petit garçon nommé Théo. Aux yeux bleus comme son grand-père. Et nous? Tonton Flo et Axel le roc. Veillâmes sur lui avec une tendresse infinie. Regarde-le, murmura Axel un jour, berçant l'enfant. Il nous rappelle que l'amour se transmet. Sans frontières. Des années passèrent. Filant comme les pages d'un roman bien aimé. Axel prit sa retraite. Se tournant vers l'enseignement, atelier pour jeunes architectes gays. Où il citait toujours mon influence. Moi. Professeur à la Sorbonne. Je contais notre histoire dans mes cours. Anonymisée mais vibrante. Lucas, marié désormais, nous visitait avec sa tribu grandissante. Et nos dîners étaient des symphonies de chaos joyeux, cris d'enfants. 20 versets. Rires qui effaçaient les cicatrices. Un soir d'été. Des décennies plus tard, j'avais 40 ans. Axel 65. Nos cheveux grisonnants entremêlés. Nous revînmes à ce pont de Fontainebleau. Les arches, plus moussues, nous accueillirent comme de vieux amants. Ici, tout a commencé, dit-il. Sa main dans la mienne. Ridée mais ferme. Et ici, ça continue. Nous nous embrassâmes. Sous un ciel étoilé. Le temps suspendu. Pas de grand drame final. Pas de bic ACH lacrymal, juste une fin humaniste. Où l'amour, après trahison et tempête, s'ancre dans le quotidien, un regard complice au petit déjeuner. Une main serrée dans la nuit. Car au fond, notre histoire n'était pas celle d'un dîner piégé, mais d'une vie tissée de fils fragiles, désir, pardon, résilience. Invité à ce repas d'automne, j'avais trouvé non un plan caché, mais un destin. Et dans les yeux d'Axel, je voyais toujours ce bleu acier, promettant l'éternité.